Alaa toon. Hannde kadi ko ɗo? Ko ndiyan ɗan, ndiyan ɗan addi lan ɗo, na ɗo ari miɗo dowtu. Nokkoron bombo. Teta bombo. Fii Alla. Min ko ooyi ɗe ɗen. Ɗe ooyi. Ɗe ooyi. Tati 500 je ɗi. A ɓeela yooyi, ko ɗum maran ɗon la? Maranaali ma e ɓe. Na? Maranaali ma e ɓe. Ko ɗum woni jooɗaade? O ɗo haaju hay ko hakiika la. Ƴa noddu ɓe ya ɓe addane julle ɗe mbaataaki. Koɗo ɓay mi taaki ye. Oye jam? Waay fi? Ko hoyɗuno lan hanki? Ko hoyɗuno lan? Hoyɗaali ma e mi ɗaanaaki hakke. Ye? Billahi. Mo alaa tantine teɗo tanti julde oyo la. Façon dont je l'aime là. Ouh là là, ça va chérie? Ay jam? No hay fi? Min mino ga woɓɓe ɓe addan on ɗum on tanti keke mon ɓe adduno. Halla me ka flower. Awa artira. Har meɗen yehi Balenciaga. Meɗen natti nawndo goo meɗen adduno ñawndugo. Hiɗa anndi Balenciaga, Balenciaga ka nder buruure motooru tippataata. Ko ton men yawno. A yahay on ƴawa fello ngon dow, tippoɗaa no ley laawol ngu. Duro, yaha non, yaha non, a nder ton. Hay fi? Ay koy koy. Eja. Ah. Oyoy, min ni. Mi ar mi ndaara si ɗon e jam. Sabu na miɗo wulɗa on ari. Miɗo e jam. On ari o wulɗa ka lan ni. Yo? Kera ɓiɗɗo mo ngon ko no ñalɗi ɗo moƴƴa. Kero yewti ɗo haa honde sa. Yewti seeɗa. On yewti. Na non buuji. Na, o tetanaaɗo neteje ɗen. Goɗɗo ari tettiiɗe. Neteje ko aawɗon ko? Ko nani aawi. Ii, lan sikkude ko onon aawi. Ko hombo aawi? Nani aawi. Hakko ama fotta e caate. O ara nete. Mi haalani mo min. Min haray ɓay ɗa weela nete. Mesdames, Messieurs, merci à tous pour la confiance et pour l'attention. En tout cas, hier, la nuit, hein, j'ai obtenu un montant de 500 000 pour notre tanti Julde, voilà. 500 000 de la part de Madame Diallo de Conakry. Certainement, vous avez vu une de mes vidéos, là où Madame Diallo était venue me rendre visite à la maison. Merci à vous, madame, pour les 500 000. Et un jeune de Dakar qui nous envoie aussi un montant de 150 000, hein. Donc, ça fait au total 650 000 que nous avons pour notre tanti Julde mondial. Mais l'objectif, c'est pas de la remettre l'argent. L'objectif, c'est de compléter l'argent dont je vous ai parlé. Laissez-moi, vous savez qu'elle comprend, hein. Elle comprend le français, hein. Ah, ah. Donc, on va parler en English, Dari. Donc, on va compléter les 14 millions pour l'envoyer là où vous connaissez qu'à, au centre là-bas, là où elle doit suivre son traitement. Oɗo no faala faabo. O faala on no? Faabo. Faabo. O ya faabo ɓe. Ɗon anndi ɓe. Oɗo itti neteje ɗe. Eyo. O ya faabo mo. On faabo ɓe woni. Ina. O ya faabo ɓe addana ɓe. Ñaamete. Ñaamdan ɓe saakuuji ɗum. No ino mo on wadda yo. Ndan puccu nda hoolaade. Anndi mi yewtaniino mo wo. Aru, ari. Ari. Kono jam no ay fii. Ɓay koy koy. Ari. Ari ɓaaɗa anndi ko haalduɗen ko. Yo? O artum. Are ko ɓe noddi on ko na oɗon ari haalani ɓe ko faallon ko. Ɗon e jam. On accitino yeeyo kosan. Kosan nayi ɗo yeeyde kosan nayi haa jooni. Eye. Aɓe ari njaati. Oo ɗoo non njaati. Ko ɓee ɗoo addani maaro ko. Tawi ɗa faala ko yewtuɗaa lan ko faamondiri ɗoo. Jooni. Men faamondiri jooni. Men aray jooni han ka njaati ɗoo. Wonana men sabu men yiya on nani. Min mi anndaa ka wonɗaa de, ɓa ko haa ka, iɗa anndi ka sakkorkun yiidete. Elle est très gentille. Ka sakkorkun ɗa anndi yiidete, mi anndaa suudu maa ndun, de ɓayna mi fin. Waɗu tun garanti konngol maa ngol, sa haali ɓe adday. Ka. Sa waɗi garanti. Bari, prends-moi le numéro de la dame, s'il te plaît. On va le faire. Min aray ɓe noddan ka téléphone, nani? Nodden ɗimo jango numéro mo ngonɗa. Merci à vous. Regardez Tanti Julde, elle est très gentille. Oh mon Dieu, je l'aime tellement. J'ai envie de la serrer dans mes bras. Je sais pas si elle va accepter parce qu'elle déconne tellement sur moi. Elle est plus que Tante Safi, wallahi. Ɓe kan, goɗɗo tawi no ley galle, wo mo faala. Inchallah. Faala, faala, heɓi partenaire ɓe ko walla. Ta. Est-ce que vous la voyez d'abord? Dieu merci. Non. Elle-même, elle est en train de recruter les gens pour moi. Oh là là. Elle est gentille, hein? Eh, mo leyɗa o, ita ɗo non he. Non, non, ça. O mo jonnuɗaa ɗa mbuuɗi, sa lanndike mo. O haalante. Mi anndaa si ko Aysatu o wiyetee maa si ko Ummu. Innu mo tun debbo on wonɗo joggiɗon paykun gootun ngorun mo leyɗa. Nani, fee maninka. Ok. Fii tun fee maninka, nani? Ah. O faamay. Ya no yeetoɗaa mo ta. Am yahay. Ah. Alhamdulillah. Kono aɗa e jam? Alhamdulillah. Ça va, o, mbeɗa yiɗi golle tan, s'il vous plaît, d'accord? Onon kadi yehi tippiton golle mon, mais c'est pas grave. Nani? Ah, Bari, tu as pris son numéro, non? Ah, waaw. On jaaraama, non? Bien. Kono way ñallal ngal. Amene men tabita, hein? Menen jinduɗum ɗon tan a wala. Kono ça va, hannde o men reposike kadi, men inni men ara. Ko dolo kunni ka ko susu yen? Ko dolo kunni. Ah, kunna labba sikkay sutu yen. Ko dolo kun. Oui. Ko ngam. Hannde ko a jiwun saare. Jiwun saare. Awa. Jaati an kay a faala. Awa aru. Holɓe faala? Maro. Ana, an kay. Mes amours, je vous dis, hein, franchement, vous allez tellement m'aider parce que je veux pas la décevoir. Parce que là, là, elle a tellement confiance en moi. J'ai tellement besoin. Artu yewtu. Eh, oh. Dara ɗo. Je vous dis, hein, elle est, non, non, c'est une femme de caractère. Je l'aime bien. Tanti mi. Accu oya ara yewto. Honɗo? Fii maaro. Omo faala maaro? Omo faala maaro. Awa, jooni mi adda maaro ko nga sentan. O, ala no min mi alaa suudu, ko si miɗa suudu, mari suudu, ɓe joɗɗina ɗon ɓe arana. Ko on haalday woni, ɓe ka fotto ton ɗo, aron fotton ɗo. Ah. Nodda, aro, aro o ƴetta numéro téléphone ma. Ƴettanan ɗo numéro téléphone makko, Bari, vas-y. Franchement, je sais pas que dire, hein. Moi-même, je sais pas. Oh mon Dieu, je sais que les partenaires vont m'aider, hein. Mes partenaires vont m'aider pour satisfaire notre tata là. Et puis les gens viennent chez elle pour exposer leurs problèmes. Je l'aime beaucoup. J'ai besoin de prendre des photos. Ee, ka, mi ɓornaaki huunde. Yo. On s'est habitué, oh. Ka hawju a heɓay. Heɓay ɓe addana maaro. Ko julde ni. Ko mi wan julde donki. Mi addi ɗum. Mi addi ɗum. Yeah, subhanallah. Oh là là, c'est la deuxième de Tante Safi. Disons, c'est la plus chaude d'ailleurs, je vous dis, hein. Oh mon Dieu. Ça va. Mais, chérie. Accu habboɗaa yewton waɗon garanti. Garanti waɗeke ɓay onon ɗon ɗo, ko woni garanti o? E, waɗe ti numéro. Ko ton haaldi yitere e yitere. En haaldi. Voilà, min ɗon. Goɗɗo kay no faala, kono na ɓeeɗo. Nani? Mi yiidi, mi yiitidi. On ɗon mi yiidataa tinna, kono si mi yiiditi, mi yi'i mo mi nula ka o wonɗo mi nulay. Ah. Ari jiwo. Wallahi la musa. Ari mi nule. Je vous dis. Ari mi nule. Ay, ba ɓe addana maaro. Ya. Ko julde ni. Julde. Yo, julde donki. Que dire avec celle-là, là? Que dire de celle-là, je vous jure. Jooni ko honɗun woni e waɗde? Jooni ko ngala e waɗde. Ardu ga. Jooni ko mi faalaa en waɗu, mi yewti on ko hanki. Tan julde. On anndi ɓiɗɗo mon on no gollugo Sigiri? O fuɗɗiide e golle taw. O fuɗɗi parantiyaagal. Ayo. Omo sutiɗa. Ko fee an o duwa. O wi'i non kanko ko gaɗa Sigiri, ko gaanin Sigiri, ko kanko anndi. Min sago an ko fee an o wonata. So o jaɓii ɗun ɗon, awa, so o jaɓaali ɗun ɗon, ɗun ɗon kanko anndi. Jooni non hara so woni fee mun ɗo, ko honɗun woni kanko o watta, parce que déjà ɗon anndi o jombi. E yewta woni ko a faamude rewde doy. Ko hen ɗum o watta, o talando hakkunde neene e ɓiɗɗo, ko hen ɗum o watta. Ko neeneejo anndi juro on ko ɓiɗɗo rewata. Awa, mi nani. Mi nani. Jooni haray ko mi, ko ɗum fala. Argo jaati. Tanti Julde, acci onon kadi mettinangol lan yewte. Ah. Min ko mi anndi ko o huwata. So jaɓi, so jaɓaali yo jokku haaju makko. Ko en yewti ko miijiɗon kon. Jooni ko innuɗon ko wonu ga ka. A nani wo ko e jooni iwtere ɓaawo maɓɓe wo, ko ɓe faala ko ya wonu ga. Wona takko maɓɓe ga, innu a nani a jaɓi. En nani en jaɓi iwtere ɓaawo maɓɓe. Jooni men nani men jaɓi. Ɓiɗɗo ko ɓaawo neene wonata, men woni ɓaawo mum. Jooni, so jaɓanii la, ko min yewti ko mbimbi yo accu konngol ɗan ngo batte mum. So jaɓaali. Kono yewtuɗo jooni ko kanko anndi. Ko min yewti bimbi. Ko min yew min fittoya koccu. Min jata koccu, min seɗa. Eyyo. Min yeeya. Awa, alhamdulillah. Ko ɗum mi faala. Min kadi mi wallay yo. So on gasi koccuri ɗin on seɗi, min kadi mi ɗaɓɓanay on client. Yeeyen koccuri ndin. Miɗa mari client ko mi tata Guinée, yummiraawo tata Guinée, koccu ɗiɗi. Je te dis. Et puis tu as vu, elle est tellement sûre d'elle. J'ai confiance en elle. C'est une femme de caractère. Vous avez vu, hein? Elle-même a trouvé un boulot pour son fils. Wo ko ɓe yaha ɓe seɗa koccu, ɓe yeeya. Et puis elle me dit qu'elle a des clientes. Pas de problème, c'est bon. Min kadi kono mi ɓettanay on client ɓe ɓen ka. Hay so ɗo mari mi ɓetta ɗo, mi yaawa e moƴƴa kadi. Ɗon no moƴƴi. On va faire ça, s'il te plaît. On va faire plaisir à maman. C'est important. Kono tawi on fuɗɗaali ɗum. Ah, hewta taw seeɗa. Ok. Eh, il faut accepter, chérie. Faut dormir là où maman est en train de dormir ici. C'est pas grave, d'accord? C'est très important. C'est la bénédiction des parents qu'on cherche. Menen, menen faala ɗum hannde, men alaa heɓude. Biro amen feƴƴiniino. Oh là là. Tanti Julde décide maintenant.